Pamiarsa, pamargin pakéling Tahun Baru Imlek ring Kabupaten Buleleng kakantenang meriah. Kawéntenan sesolahan barongsai miwah tabuh gong kasuguhang ring genah pangubaktian Tri Dharma Lingguan Kiong ring wewidangan eks Pelabuhan Buleleng. Panyiuan krama sampun ngosekin genah pangubaktian Tri Dharma Lingguan Kiong ring wewidangan eks Pelabuhan Buleleng. Nénten wantah karauhin olih krama Tionghoa ring Kota Singaraja, nanging taler karauhin olih krama irika antuk miarsayang sesolahan pakéling Tahun Baru Imlek ring Kota Singaraja Buleleng. Pakéling Tahun Baru Imlek warsané mangkin kadagingin antuk ngamargiang pangubaktian sinarengan majeng para déwa sané malinggih ring klenteng irika. Ring pangubaktian inucap, krama Hindu taler nyarengin pamargin pangubaktian. Krama percaya, malarapan ngamargiang pangubaktian sida ngamolihang karahayuan ring warsa Sio Tikus Logam puniki. Tiosan barongsai, suguhan tabuh gong taler dahat ngedautin manah krama sané kasolahang antuk ngiringang pamargin pangubaktian sinarengan. Enggak, apa, jadi banyak juga yang berebut untuk nonton, ada yang berebut juga untuk sampai kasih-kasih angpau itu. Itu pun bukan dari Tionghoa juga. Ya, itu juga bagus. Gong ini kan memang setiap tahun ada. Ini akulturasi, ini sumbangan banyak. Sumbangan dari, apa namanya, dari umat juga, umat-umat. Jadi memang sudah tradisi dari dulu. Mungkin karena dulu hiburannya gong, jadi terus sampai sekarang gong ini terus dilanjutin. Tradisi sakadi puniki kakantenang setata rajeg kamargiang olih krama Tionghoa sané jenek ring Kabupaten Buleleng, sané ngawinang nincapang rasa pasikian parantaraning krama Tionghoa miwah krama tiosan ring Buleleng. Komang.